háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim, amma ba'd. Zedún Rohingya asó, ar zedún niki 1 kuthi Rohingya, 10 miliyon Rohingya, ze zeçé asó, zeçé ze zati, ze zeçé guru ókkol asé, héçe héçe hotá fúñsai de. Ar kessú lamba óilo, hama fúniba. Ar onora beggúne dua gorí, Allah taala onora beggúnore sóhi salamot rakók, cánti rakók, itminan rakók, ar sehet rakók, ar koroz ola táile, ba koroz ola táile, tará koroz adai gorar toufik douk, ar biyaram táile Allah taala onora biyaramore cefa douk, ar onora cánti rakók. Ar jonnotot zaibolla Allah taala onora rasta hámor gorí douk. Ar onora beggúnore dilor mazé jihad goríbolla buli Allah taala toufik douk. Ar hámaká jihad olla buli taawun goríbolla toufik douk. Amin, summa amin. Añár torfóttu beggúnore salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá ekkán óiye de ki, añára Borma óile añára Arkani, añára Arkani ne añára Rohingya. Añára Bangali ne añára Rohingya. Añára Bormawi ne añára Rohingya. Añára Arkani Rohingya ne añára ki? Asól hotá óilde añára golot hotá hoibo. Beggúne. Hoóde mela óiye, mela óiye. Hoóde har mela óiye de? Hoóde Bangalir mela aré. Hoóde itar buanor harot, hoóde añárar Bangalir buanor de. Añára Bangal no bái. Há, añára to Cingilla Rohingya. Añára Bangali no, añára to Cingilla Rohingya. Há, añára to, añára hoóde Rohingya, alok gori hoóde, tala hoóde Cingilla hoór to. No to sara bela, alok de añára to sara dite. Tuáñra to nol gañse to nol se, añára Cingilla Rohingya. Añára Bangali no, Bormawi no. Añára ki Arkani, añára ki Rohingya, Arkani. Toi, Miyar Langya hoóde eçé decór mazé Rohingya nai. Hoçé? Bormar mazé, Bormar mazé kiyólla Rohingya táibo? Hoóde eçé asé de Bangali. Íte Bangali tuaiyé, tala Bangali faiyé de re. Íte Bangali hodún tuaiyé ne eçé zai. Te Bangali ókkol faiyé, Cedinga Bangali faiyé, Uikka Bangali faiyé, Ikka Bangali faiyé. Hé? Kiyólla? Íte tuaiyé de Bangali, etala Bangali faiyé de. Asól mazé Irani tuaiyé de, Irani faiyé de hoçé. Miyawadi mazé Irani ókkol asé. Bade Yemeni tuaiyé de, Yemeni faiyé de hoçé. No buzó? Hotá óilde ki de Bangali tuaiyé Bangali faiyé, Rohingya tuaiyé Rohingya no fa. Rohingya no tuaiyé de Bangali tuaiyé de tala Bangali faiyé. Rohingya tuaile Arkan zai tuwa buli to Rohingya faiyé. Hétolla añára hoódde añára Bormawi no, añára Bormar no. Hoçiyar? Añára Arkanor, Arkani Rohingya. Arkani foila loi de alok dec accíl. Zettór mazé moijjé ókkol 1600 mail aiccé. Hé, Arkanor mazé zaga háli hókumot kessú no zutté zutté gorí boiyé goi, boiccí goi, abad ói goi. Héndilla Bormaiya Mog aiccé de hontú, Indiyar Surba Mogdattú Mog aiccé, ar Tibbotottú Mog aiccé. Héndilla Bormaiya, añára agottú zai yar bade aiccé, Bormaiya hontú aiccé, Brahmaputrottú, ze Brahmaputra doriya asé, hintu Borma ókkol aiyé, aiyé, Borma boiccí. Miyang Langyar lokkor dada, fokkor dada to no hoi zaiya. Añára yalo de así. Héndilla, añára Arkanor mazé asé de manúic. Hoóñtte loi. Toi añára Islam kobul goijjí hoóñtte loi. 680 ma añára Islam kobul goijjí, zehetu Muhammad bin Hanifa ye. Inti, ki ze loskor ze zai are, ere foóñssil goi. Toi, sorto solai to zai are, ziba niki haya fori accíl, uggwá maiyafuar nam. Íbar loi are, sorto solai to añí larai bile añár muza bistara gora foribo, tui larai, tui larai gori ai faribi de. Tui zitile tor muza bistara gori, añára zitile añára muza bistara gori, hotá óibo. Ehón Muhammad bin Hanifa ye, sorto solai to larai goijjé. Larai goijjé, Muhammad bin Hanifa ziti giyé goi. Te Islamor dawot diyé, Lockor ma, Lockor Toiba beggún Islam kobul gorí félaiye. 680 mazé, Isí mazé. Hétolla mazé añára musolman. Ar añára musolman óibar agottú lóti yó oinno koum, Arob ókkol, kiyá kiyá, Yomoni ókkol, kiyá kiyá, eçé Arobottú kiyá kiyá tijarot goríbolla aitó. Tará Islamor agottú aitó. Islam baade óiye. Te Muhammad bin Hanafiya foila hókumot goijjé. Yar baade Toi añára yáloti musolman soli aiyér, hoótte 680 Isí loti. Toi añára óilam de Rohingya, tommaze, yommaze, así, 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 así. Tokriban 600 giya mazé 1430 mazé Solman Cáhe, Bacá Solmane hókumot goijjé, tiya foicá banair koribar lagi. 1451 mazé. Zoma koliba leká accíl. Sairó torof bútore koliba, sairó torof Holifa Racid sairgán nam. Ar yó mazé olákottú, dusára fucá ibar olákottú, kiyá mosjid bana accíl. Ar yáloti. Ar 1900 Tottongur Ali zeme Borma azad óiye, Borma azad ónor baade 1950 mazé uníye Mundu aiyóre tokirir goijjé de, tokirir mazé hoiyé de ki, Arkanor mazé asé de manúic ín itará 90 fisót Rohingya Arkanor mazé, Arkanor baci, Arkanor bacinda 90 fisót asé. Unor tokirir mazé. Toi uní ekrar goijjé de. Hákem bodoli zagói, hókum no bodole, hákem bodoli de ki ói, hókum no bodole. Héndilla. Añára Rohingya buli sobut. Mayuka Mustafal ziba hókumote Bormaye Rengunot sábail, 1901 salor mazé, 16 Julai mazé. Híyo mazé Kolonel Onjiye, Kolonel Somine, Lieutenant General Yego ye ekrar goijjé de ki, ere, ita asé de beggún Arkanor mazé ita Rohingya ókkol, Rohingya ókkol. Mayuka Mustafal, sófa nombor 5, 4, 5 or mazé, 7, 8 or mazé. E 400 foijjonto Rohingyar ekrar asé, Rohingyar ekrar asé, Rohingya asé de, añára hín. Héndilla 1901 salor mazé Radio Rengunottú Rohingya komitir buli hoiyóre, Rohingya mazé hóbor ókkol hoitó. 1901 salor mazé Rohingya mazé hóbor ókkol hoitó Rengunottú. Héndilla mepor mazé ziyán sábail, ziyán naki mep, ziyánor mazé, Bormar mep asé, den lagottú Borma gura raki diye, akérottú guri guri ekkán Arkanor mazé, ziyánor mazé liki diye, Rohingya buli liki diye. Rage lon ta chong Ruhang, asang Ruhang, gange ya pa ya Rohingya buli hoiyóre. Yá mep yían kitab íba 1976 lóti añára lagi. Kitab íba 1976 lóti añára lagi. Ar Mayuka Mustafal asé kitab íba yó añára lagi. Héndilla, añára Rohingya ókkole mosjid, madrasa ókkol accíl de, beggún báñgi félaiye, fattór gilla lagaiyé, zedún naki mosjid, Ali Khan mosjid accíl, Sindi Khan mosjid accíl, Samad Khan mosjid accíl, Dewan Ali mosjid accíl, beggún báñgi félaiye, totor fotor gorí félaiye, fattór gilla, totor gorí félaiye, fattór gillar bútore hono zadi, zadi banaiye, ere, ze mosjid accíl, zaga yián baiyóre, tarár Mogor zadi banaiye. Tamam dewodar beggún báñgi félaiye. Yar baade yó 2019 or mazé, ar ziín niki bazar bonga wagaira accíl, gura gura mosjid ókkol accíl, ziín niki dewar ókkol accíl, hí beggún sairé bulldozer mari, ciwal mari. Saf gorí báñgi diye, Islam hoto, ere hoto Rohingya nai, ere Musolman nai. Hone hoiye, e naformainna miyal nai, e de naformainna Mog ókkol hoto hotá. Ókkol de Hók bagi. Ar uggwá óilde Arkan Mog bagi. Ar uggwá óilde Natara Mog. Ar uggwá óilde Miyan Laingar fóuj. Ar uggwá óilde NUG, Hawai hókumot, Aung San Suu Kyi. Iín fañswá jamaat hoódde ki? Iín eçé Rohingya no accíl. Arkan yián ki? Arkan mane Rohingya. Ya Arkanor nam bodoli Rohini lekér, Rohini. Arkanor de hoói no fare, Arkanor Musolman de hoór de, ítara Mogor nam diyére Mogor Rohini lekér. Añára hoóde fúinne, Mogge ókkole hoóde tuáñra ki? Ói, আমরা মগি, আমরা মগি মানুহ। Añára zon hoóde de, Mog ókkole ki, tui ki? Añára de Musolman tui ki? Hoóde añára hoóde আমরা মগি মানুহ hoóde, ítara Mogi মানুহ hoóde. Yián Rohini hoór. Hómota cót moto bodoli nam ókkol. Hiyar baade yó nam bodoli bodoli ki gorér? Maincór nam ókkol bodoler, zagar nam ókkol bodoler. Aikká nam Saittibi diye, Rengunor nam Yangon diye, Bormar nam ki diye? Myanmar. Toh hotá óilde ki, misal gorí bodoli, sodoli, nodoli, hodoli, e gorí. Toh añárar Rohingya hotá ín no buzé, demak nai. Toh añárar Rohingya ttú demak no kúler. Tarikh gorí misal gorí bela toh añárar Rohingya ín no buzé. Ei mamala kiyólla bodol de kene de? E Rohingya no kiyólla bela yano. Bihar Rohingya hoódde, ere hoódde, Rohingya, ite Bangali to, e Bangali, e Rohingya to, ite Rohingya hoito. Arkan gola Rohingya, Arkan, Meruhang, Rohang, Fatugila, Mamarain, Yoktain, Meruhang, iyan ulla cóor asé, capital accíl de, Arkanor capital accíl de, Meruhang. Rohang cóor. Iyan Arkanor capital accíl. Arkanor Darul Hukumot accíl. Arkanor. Walakin, ei beggún milamil gorí beggún saf gorí bole. Tara hoódde añára Bormar, añára yó hoódde añára Bormar no, gadar bacca, cúoror bacca, nalaikor bacca, adiya buzar bacca. Añára hoódde añára Bormar no, añára Arkanor. Añára Arkanor malik, tui Bormar bano. Añára Rohingya Arkanor, Arkan hoó tor no. Bútho beye házar córaise hoór aktar de hári de de. Yala Arkan añárar, kiyamot foijjonto añárar táibo de Arkan. Tor no, tor Bormar, añára yó hoódde añára Bormar no, tui hoódde Bormar no. Naingin sa tharin sa banaile ki óibo re? Hé? 1982 mazé naingin sa tharin sa banaile ki óibo re? Añára hoódde hoódde añára Bormar no, añára Arkanor. Añára Arkanor asli basinda, Arkanor hudud asé añárar loi. Há? Añára Arkanor. Toi, zeto loti, héçe así añára. Hétolla, Kholil Rahman sábe, añárar hudud hoto asé buli hoiye? Isa aláihis salamor 2666 bosór agottú añára héçe así, Isa aláihis salam alaibar 2666 bosór agottú añára héçe así. Héndilla. Molla Habibullah sábe, Guzor Sora boiye, Rohingya koum ki kismot ma likké. Ki likké? Tarike Arbakan na hola diye, Tarike Arbakan Israilor tarik, sala nombor 9 buli hoó, 9 mazé. Hoó de añára Isa aláihis salamor 2500 bosór agottú héçe así, Arkan mazé, yáni, ki likké be, Musa aláihis salam zamana loi añára héçe así, hoó de Molla Habibullah sábe likké. Héndilla Ilyas Ansari likké. Ilyas Ansari ki likké? 2500 sal kobol. Hotiyar. Kobole Mosih. Isa aláihis salam nazil óibar 2500 agottú añára héçe así. Yián likké. Toi, iín beggún furana sobut, iín beggún héçe, íte asé na hoilé yián luwa no zane, íte maha dui ebon moijja íte ki zane, nizor funa to te duni zane, te hotá ki zanibo? Há? Iín óile Mogol de 16 bosór mazé, undi baáttu goillé aidó, ehón to Tibbotottú, Bagdattú, India sura Bagdattú. E Borma ekko Barak Bator de goillé aidó, undi akka sakka. Añárar Arkanor wujud bout din. 39 mazé, Cék Abdullah hókumot goijjé. Toi añárar decór mazé 50 bacá hókumot goijjé, 350 bosór foijjonto fucá nizor jari raikkíl, fucá nizor solto. Baár mulkottú manúic ókkol no loiyaré, sáman loiyaré, tejarot goittó aitó. Te añárar koume no foré, anfor, no zane, hétolla añárar ín añára no mane. Te añárar MP ókkol accíl, Arkan añárar MP ókkol accíl. Ek nombor sobut, añárar zuban rediyót accíl, 1961 salor mazé. Dui nombor sobut, añára nokcár mazé leká asé de, Rohingya in eriyar. Tesara nombor sobut, Maika Mustafa, cóuta nombor sobut. Etó Bormar Wazir Azom te ekrar goijjé de, Arkanor mazé Rohingya 90 fisót. Ítara asól bacinda Arkanor asé, há? Arkani ítara 90 fisót asé. Ar yar mari dóri 2012 lóti NSG hókumot accíl, yar lóti mari dóri yar añáre Aung San Suu Kyi 2012 lóti sákiri milamish gorí NSG hókumot gorí félaiye. Híya añára, há? 1978 mazé añára 4 lak accílam. 1978 mazé 4 lak accílam. Yá 60 lak accílam, zettót mazé 2012 accíl, zettót mazé añára Arkanor mazé 60 lak accílam. Añára Rohingya musolman. Yá all duniyai beggúla miliyaré añára hoddúr mazé, há? 10 miliyon, 1 kuthi Rohingya asé. Gaga Pakistanor mazé añára hoddúr? 7 lak Pakistanor mazé añára gaga. Héndilla Indiyar mazé asé 2 lak. Héndilla Malaysiar mazé asé 2.5 lak. Héndilla Indonesiar mazé asé 1.25 lak. 1.25 lak óite 1.5 lak foijjonto. Héndilla bibinno zagar mazé añára beggúne milai zulai, Saudi Arob asé, héndilla beggúne milai zulai, beggúne añára 1 kuthi Rohingya así. Añára London Amerika milai aré, ére addo añára hodún asé, 80,000 Rohingya asé. London Amerika milai, e beggúla 80,000 Rohingya asé añára. Toi añára insáf di ICJ court or mazé, ICJ court or mazé insáfe boi táile kessú no óibo, insáf ola boi táile. Zar mamela tate hól gora foré. Zattún asé dhuáñt bol, tar mamela beggún hól. Dhuáñ mazé bol táile dhuáñ bisi mari dóri cótta gorí lobara foré. No, añí dai mui, añí keri mui, e no óibo. Hijrot goille muskaban, jihad goille fissá zam goille. Jihad goille age zam, hijrot goille bafi zam, enggua goille. Te añárar koum, añárar Rohingya, Saudi Arab añára Borma enggua goille. Ar ki hoó? Zare. Añárar koum, Saudi Arab ki hoó? Borma, añára Borma ni goru. Añára Arkani, añára Rohingya. Añára fel hasolot no bodoli roiye de, tar duk faidde. Mokka gelam, dakka háilam, nam façailam haji. Mokka gelam, dakka háilam, nam façailam haji. Fel hasolot no bodoli roi gelam boi fañsi. Fel hasolot no bodoli roi gelam boi fañsi. Añárattú, beggúnottú, fottí zonottú sesela asé re, jamati nomaz foriyaré, fojor nomaz mazé, kunut nazila foron za, ar fottí nomazor mazé, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك foron za, ar fottí zagar mazé, añárattú, hé, ettefak sáte, ettehador sáte ham loiyaré decólla bóli taawun gorí dec hásil goron sa. Foror decór mazé hotó táiba? Nizor górot táki moite foror decót sefare dhor. Etolla añára dur dur se ze kiyólla óiye de, Allar hókumottú dur ói, Allar ahkam no mani, hé? Futbol kélair, mobail sibir, gan gagara fúnir, gan bazana sair, yaba tablet bisir, coros bisir, mukaddarat háir, nomaz no forir. Musolman de nomazor dormiyanor mazé, hé? Nomaz se, musolman de kaferor dormiyanot ki forak de nomaz sare. Ar musolmanor hadis, ze niki jihad olla, jihad no gorí, jihad olla hotá no hoi, jihad olla no gorí mori giyé de, nefakot mazé moijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.